ဝန်ကြီးဘလင်ကန် ဂျော်ဒန်နိုင်ငံမှာ ရောက်နေပြီး အာရပ်နိုင်ငံတွေက ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ ဂါဇာအရေး ဆွေးနွေးနေချိန်မှာ အခုလို ပြောဆိုလိုက်တာပါ။ အစ္စရေး-ဟားမတ်စ် စစ်ပွဲကြောင့် ပါလက်စတိုင်း အရပ်သားပြည်သူတွေ ထိခိုက်သေကြေနေရတာကို ဟန့်တားဖို့နဲ့ ဂါဇာကို လူသားချင်းစာနာမှု အကူအညီတွေ တိုးမြှင့်ပေးနိုင်ရေး ရည်ရွယ်တဲ့ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Novembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé fañs party, tin party zin Bormare maribálla zut óiye, ítara e foijjonto 125 gáñthi tinnúaye, tinnúa party 125 gáñthire mariyóre céc goijjé en hoódde. AA, MNDA, TNLA, e tinnúaye. Ar uggúa PDLF hoódde, ítara yó maijjé. Ene tene korib zaga yían ítara azad gorí félaiye, oinno zagattú yó mariyóre azad gorér en hoódde. Cis yían onorattú dase eló goron sa. Añára ki gorír, añára hoddúr gorí farir, hoddúr bafir, yían otfon sa. Añárálla ki ór? Naki foriyar hóbor saat mazé ziyán zikká muk de, urut suli ikká zaibo ói táke, ikkár firi no sa, mogor UN e barbar amor der, manúic ókkol nahái morer Bormar mazé. Ar TNLA, MNDA hoódde héçe ítarar maramarir mazé Bormaye maijjé. Ar kissú manúic duk faiyé de ítara dabai gorí no fariyóre morer. Caina sorkare de asé bordaror mazé endilla hoijja dile gom no. Tuáñra hoijja donor zoriya añárar ekule manúic ókkol bordaror mazé asé de ine dhorar. Toi tuáñra hoijja támai felaile, tiya garai felaile gom óibo, buz biyassa goríle gom óibo. Yián Bormare edde e tin party, fañs party ziín asé, iínore háwa diye. Tóile Cempenir ziyán border asé, Cainat fara de, Indiyat fara de, ziín asé, iín dase abodon tiyai giyói, gari ókkol za gorí no farer. Iín UN e dase héçe citauni diye hoódde, UN e hotá di beçaiye, hoódde tuáñra ehóno noiya goríyore 4-5 dinor bútore, 28 dinor bútore 26,000, 30,000 foijjonto refugee óiye, tuáñra ham iín tiya goró, manúic no maijjó. Manúic mara ham iín tiya goró. Cis iín Bormar bútoror hotá. Fóti Israil Filistinor beci musolmanor kando korom hísabe eriyar babote beci cis ókkol soler. It's our view that a ceasefire now would simply leave Hamas in place, able to regroup and repeat what it did on October 7th. ကျွန်တော်တို့အမြင်အရ အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးက ဟားမတ်စ်တွေ ပြန်ပြီးစုရုံးနိုင်ဖို့ အခွင့်ပေးလိုက်သလိုဖြစ်ပြီး အောက်တိုဘာ 9 Amerikar Antony Blinken hoódde te aiccé, te aonor fóti fóti te dase foila Netanyahu loiyóre dol óiye, Israilor razar loiyóre, yiántu Lebanonor, Urdunot ne, hoçé zaiyóre, arekkán Arob giyar mazé zaiyóre dol óiye. Tóile dol óiye de éçe Arobor beci issá foreign minister ókkol loiyóre zaiyóre dol óiye. Arobor foreign minister ókkol loi zaiyóre dol óiye de hín, fissá báfile kula halot fa. Cis iín bekkúne hoi fare, baade no, hári no faille bandir foot dóre hoódde. Kiyá? Hári no farer, mani, mojburor mazé bandir foot dóriyóre ham salai loi zagói forer hén hoódde riya. Bara bandonir foot dóriyóre ham salai loi zagói forer, górwali no táileyó, ikká hoódde ri, bekkúne solar. Zibá miting goittó aiccé, yíanor fóti fóti Hamasor uggúa dase giyai juab diyé. Hotá hoiyar asé de Hamasor íbaye Hamdan ne ki nam hoódde, íbaye juab diyé de hoódde, ziyán Israilor mazé, Israile Filistini ókkolore marer, Amerikar Joe Biden ar Antony Blinken, ehón asé de sorkaror mazé asé de manúic ókkol zará asé, ítara zimmadar asé, manúic ín marer de éçe. Toi Antony Blinken aiyé mattor hoódde, Arob ókkole larái tíya gorai félaito hoór tuáñra, añára buzílam. Tíya gorai félaon mani óilde ki? ဝန်ကြီး Blinken ဂျော်ဒန်နိုင်ငံမှာ ရောက်နေပြီး အာရပ်နိုင်ငံတွေက ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ ဂါဇာအရေး ဆွေးနွေးနေချိန်မှာ အခုလို ပြောဆိုလိုက်တာပါ။ အစ္စရေး-ဟားမတ်စ်စစ်ပွဲကြောင့် ပါလက်စတိုင်းအရပ်သားပြည်သူတွေ ထိခိုက်သေကြေနေရတာကို ဟန့်တားဖို့နဲ့ ဂါဇာကို လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီတွေ တိုးမြှင့်ပေးနိုင်ရေး ရည်ရွယ်တဲ့ Hamasore abbar ham goríballa bol don. Háleke furai giyói de. Bol furai giyói. Manúic bicí mari félaiyé. Bol furai giyói étalla. Yián no fang gorí goríyore, mane, no fang gorí goríyore ói de yián. Tíya goraito, no tíya goraibo fang gorí gorí, tíya goraibo de yián goittó aiccé de. Yián Hamasor uggúa hotá hoiyaré jayes asé de íbaye hoi faijjé, ítara beggúne zaniyó, toóu aiccé, hoór, ítara yó hoór ki larái tíya gorai félo, larái tíya gorai félo, bicí manúic mori zargói, iín hoór. Toi Amerikar Antonio Blinkene hoódde ki, hoódde, Foreign Minister hoódde, ehón tíya gorai félon mane Hamasore bol don. Abbar ítara dol óibolla kucíc goron. အစ္စရေးရဲ့ ဂါဇာတိုက်ခိုက်မှုတွေမှာ အရပ်သားပြည်သူတွေကို ပစ်မှတ်ထားတိုက် Héçe mojlisor mazé e hotán uçí no aiyé, tuáñra uggúa Hamas dóri faijjó na aijjó, uggúa Hamas mari faijjó na. Hodún pablik mari felor. Héçe yó holoiyuwa. Morode duppa di ba pablik ói zagói, decóitta ói zagói. Te bazi un kúañiyóre de asé íbaré óre lainot tíya gorai diya foré héndilla ari. Duk no fadde héndilla ki táibo né, mogor ítara aijjó foijjonto uggúa manúic dóijje en hoór, óine noóine yián tará zane. Toi e foijjonto aijjó dóri no fare. Uggúa manúic tarár mariyó no fare. Ítara wujudor mazé asé sorkar. Hamas íba ete no, íba yó uggúa sorkar manúic. Íba de asé giya, Amerikaye hóraf gucona goille hóraf de asé giya goijjé de eriya, ceña goijjé de hóraf motolob, íba accá batama part en hoito saddiri, mani mare de part en hoito saddiri. Toi yíanor mazé Turkiye, Turkir raza nize baze maçot lamiyóre hortal goríyore hoódde endilla ói no fare, tui zar manúic mari felor hítattu ka goríbolla tawe asé, zimma asé, en hoitte mana gorí diye. Mul hotá óilde Iran, Blinken ar fóti fóti Iranor 10, 20, 30 házar maincé rastat lamiyóre hortal goijjé. Rastat lami hortal goijjé. Manúic no maribálla, modot goilto dibálla, maredde yíanoré de asé uldha goijjé duwa. No maris. Modot goilto de. Larái tíya goráito no hoó hono. Lekin uite aiyóre hoódde, Amerikar ziba asé íba aiyóre hoódde larái tíya gorái felo. Ítar hotáttu yían ítara buzí farer, larái tíya goráibálla aiccé dé, dabba háli ói giyói. Same to same, Japanor mazé zibá niki Hiroshimar mazé atom bomb maijjíl, 90 házar, 80 házar manúic mori giyói, Japanor mazé bolodiya goróinna no aiccíl, héndilla Iran, Irakot maijjíl, Irane. Héndilla téndilla hodún ciz zin, híya yó fúrai giyói goi de íba akéri. Uggúa maijjé fanít fori giyói, kula hala asé de duwá. Uggúa maijjé fanít fori giyói, ar uggúa maijjé de íba sorot zaiyóre foijjé. Ze maijjé te de Japanor maijjé de íte aijjó ziyata. Yar age uggúa ítar interview mazé hoódde, íte hoódde, aññí zodi endilla cis íba endilla de yían hoi faille aññí uddá no marir. Eduggún manúic mori zargói de, añár uore zimmadari, aññí uddá no marir. Lekin yá fúrai giyói, ar nái, íba akéri uwá mari diyé de. Japan Briticor laráit akéri uwá mari diyóre Japanoré norom goijjé de. Te yá yó, eçé tohón aijjó akéri no mare, mogor beggínottí akéri óiye gái. Uitaráttu no. Hamas alattú akéri no, akéri no de kiyólla, ítara gín akéri óibar kissú nái yó. Ítara moron mani tarár ham fúrai giyói de akéri, tará moron mani ham fúrai giyói de kuffar loi larái goríyore. Toi ítarattú de maitte maitte manúic duniyar kanun ó sóola forer hísabe ítara hoitó aiccé de, ítara akéri óiye gái de, Amerikar sorkare, British sorkare bol diyóre baade duniyai bekkúa zettót taráre hoóñra cúru goijjé. Decór pablike zettór mazé taráre hoóñra cúru goijjé. Ar dase, Iín, iín hodún ziín niki Israeli bidecót zar, ítarare honíkiye eksen nogorér, zeçé zeçé maitto sar, mon gorér. Tóile moómikká zaiyóre yó mokoddima yiánte óibo, mokoddima yiánte óibo, iín nosól hótom karwai goijjé de iínor mokoddima óibo. Te iínore karwai goillé mokoddima óibar fúañti Amerikar sorkar de, Bortaniya sorkar bazibó, aró oinno oinno sorkar ziíne bol di híin bazibó. Te obar ói zargói de étalla OC bolla bóliyoré Netanyahu loi foóila dol óiyoré mocara goijjé. Iín telifónot hoói no fare de cis de. Telifónot hoilé Google-ottu hán asé, íte save gorí raké, íte abbar ítarare bese, ítara ítarare bese, hotá iín besiyóre íte foicá háma debo. Tóile étalla bóliyoré aiyóre ítalla dol óiyoré mocara gorí. Mocara híyan eçé Arob ókkolor foreign minister-or ofisot mazé, ofise ofise hotá yían di feçáiye. Mani, eçé aiyóre mocara goijjé. Tóile Aman cóor hoódde ziyánor mazé mocara goijjé, híyanor mazé hotá iín beggín uçí aiyóre manúic beggín ót faiyé dé ki ítattú tíya garaitó mone hoó larai. Uá ki larai tíya garaiyóre, tíya garaibóu? Ítara zeddúr foijjonto, Gazzar geit foijjonto góillai buli hoór ekkán sisijja goríyoré mariyóre eçé hodún ítarar manúic asé en hoódde. En hoiyóre góillai dé. Tóile, Hamas olar gañt bóle 80 mitir emmikká en hoódde, 70 mitir, 80 mitir mur hoódde. Lob faiba ná ar. Ítara hoór 70 mitir, 80 mitir, 10 mitir zade, bom maille, 15 mitir zade, meçir uore ziín luwa tuwa loice, metel melo bañdí ze iín báñge de, tole honó hóbor no. Ítara héddur murot en hoódde. Macállah, Allaye toufik douk. Baki dua goró, onorare fúañti video udda di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.